Matko Najświętsza, mówiła niewidoma dziewczynka, tuląc się do jej obrazu. Poznam cię światełkami palców. Korona twoja zimna. Ślizgam się po niej jak po gładkiej szybie. Są kolory tak ciężkie, że odstają od przedmiotu. To, co złote, chodzi swoimi drogami i żyje osobno. Słucham szelestu twoich włosów, idę chrupowatym brzegiem twojej sukni. Odkrywam gorące źródła rąk, pomarszczoną pończoszkę skóry, szorstkie szczeliny twarzy, świr zmarszczek, tkliwość obnażenia, ciepłą ciemność. Sprawdzam szramę jak bliznę po miłości. Zatrzymuję tu oddech w palcach. Uczę się bólu na pamięć. Strapuję to, co przywarło ze świata, jak śmierć niegrzeczna. Wydobywam puszystość rzęs. Odwracam łzę. Zbieram nosem zapach nieba. Odgaduję wreszcie małego Jezusa z potuczonym, spuchniętym kolanem na twym ręku. Tyle tu wszędzie spokoju. Pomiędzy słowem a miłością. Kiedy dotykam, obraz stuka jak krew, klejnoty niepotrzebnie jęczą, rubaczek piszczy w trzewiku, sypi się szmerem czas, pachną korzonki farb, milknie ucho opatrzności. Palce moje umieją się także uśmiechać, miętosząc twój staroświecki szal, ciągnąc rękaw jak ugłaskanego smoka. Odsłaniam z włosów kryjówkę suchu. Żartuję, że czuwając mrużysz lewe oko. Stopy masz bose, od spodu pomarszczone jak podbiał. Przecież nie chodzisz w szpilkach po niebie. Myślę, że ty także nie widzisz. Oddałaś wzrok w Wielki Piątek. Stało się wtedy tak cicho, jakbyś prostowała na zegarku ostatnią sekundę. Już nie pasują do nas żadne poważne okulary. Oparłaś się na świętym Janie, jak na białej, kwitnącej lasce. Piszesz dalszy ciąg, magnifikat alfabetem Braille'a, którego nie znają teologowie, bo za bardzo widzą. Tak cię sumiennie zasuwają na noc wiesnogórskie blachy pancerne. To nic. Wystarczy kochać, słuchać i obejmować.